Bamboo phung, ka bamboo lei, ka bamboo. Ole, tu chunga hin bamboo vinegar ipi ti kisem am ti ana vekhom utin, amasapen dingin tin angaichan, hiche tin hi mei kitina ding ahin, aning, vuhom asan ngai, vuhomna dinga khu jotpi a khit a, round a vuhomna ding ka akhit hi. Akhit chai teng le paicha a, akhit lha pai ding hi. Chu, hoitah in ga veu te, ka vuhom ho khu. Tua hi paicha, avuhomna ho chu, chu ho. Akikah kah ho, akhet lha pai ding ahitai. Vinegar sep na hi go tampi lut na hin, chua hi go pum asao khat lan tin achang ho, jet le vei ti dem hi at un tin ajou teng le, hiche a main reason chu ipi ham tile achang akikah, atin tan umlou ding, go pum long pa hi apon a alhung kei a hom lhung ding ti chu lungput hin achang lai ho hi lahdoh ding, lahdoh chai teng le hiche akiat lhahna ho hi kile koi kit na bonlhoh a, bonlhoh kisem a, hiche bonlhoh a hi kiloi bing kit na, aban le, apon a loi bing chai teng le, pon se ho a kan ding hung ngai kit ding ahi. Chua hi bonlhoh sem a, chu bonlhoh ho mangcha a kigo achang kiladoh ho chu tua hi suhbing kit na um ding ahi, achang a kivuhomna ho. Chuban le gophung adang jong kisat kit in tin hiche go ho chu kichan chan a hitia hi kikoi a hiche ahing ahin hiche ho hi ajou a tin asempa chu sunga chu koilutna cha chu hal ding ti ding. Akhu atui lhipa chu, hiche ahing ho tui lhipa chu lahdoh ding chu athupi pen hi. Ahing changa chu kiti kong jing thei lou ding ahi, amasapen dia hi plastic a kichoh a chuban le go adang a go ho phabep akah lah lah ta chu kiheng a, kiti kong ahi. Gen choi hung koi to to ti. Ahing hi ahoi lang go go hon. Chi di lo. Koi ti lai a. Akitoh toh toh koi toh anau chu tilou le. Chang hi kitoh mo. Asa, asa, asa. Tua hi bonlhuh ho chu hung go ding ahin, liang khat bei kit jing thei hin det lou ding ahi chu, adet theina dinga ponsi ho kimangcha kikan det ahi. Asao lang joh chu ni akiso thei ding. Asao. Hita hang. Aleng. Asao lang joh chu ni akiso thei ding. Asao. Hita hang. Langa hai kikit ta. Atim. Sa chu Google la tong. Tua hi tin sunga mei tina chu hung kipan ding ahitan. Plastic ho ahung cho masa ding, chuban le gohing ho hi. Go ho toh ahung cho hala ahung ti pan ding ahitai. Ti a ke dang. Ti a ke dang. Ti di lo. Ti di a kho hi. Ta e kha tu kha na te o nau. Tu pe chu tu kha. Jop pi o me, jop pi nu, jop pi lai ta na sa di sa la ki ne. Plastic ho chu namsin nalai lou ding. Plastic ho chu namsin nalai lou ding. Chulanga ko cho to bang. Tin ahom lai, avuna lai pa chu gupum asem hon, gupum long achang jouse ladoh hon pen chu, hiche lai tin homa chu suhto hon ding, chulai a kona chu akhu ho ti dem, gohing akhu, gohing tui ho, athi ho ti, gohing thi ho chu lai gupum sunga chun kaldoh ding, gupum chu aleh lang jong kising ding ahin, chuban le alaitah chu mun khat bou kivit vang in tin, hichelai kivit vangna muna chu plastic jar khat kikhit a, hichelai a chu ahu ho, ahui thi, athi ho chu kipotdoh sa, chulai muna chu athi chu collect kibol hi. Atam lou jeh a, lengdoh louna te, akhu tam lou jeh a. Lang hi hoi tengki khat le khat mai thei chu ni. Na ti long. Long ta tu na le. Chu vati, plastic bottle lou li li ho khong le hoi dia. Sata hi. Pe da da. Thing in pe lha o. Alengdoh ho hi pa mai ni ana. Atung na khun leng thei le. Da ta i pha pe lo so. Atung na khun leng. Mi chung na leng lo kha. Achunga alen le piti na. Evaporation a hung leng suh kit ding chu chu tui a. Cha tu na ki kha, ki thil kha. Ai khat neo te hung la. Akibolna sot diu tah toh lhonin, athli ho ajou a kangsetna, akhu a kangsetna imu ho chu tuhin ahung vom thim thim pan tan. Hiche a process hi asauvin, go jong atam lut in, chuban le phat jong alut mama jingin, jana bol uva le jan khovah hiti hi akoi den jiu ahin. Suna bol nu ta chu sot phat hi sotpi tah lut ahin. Hiche laiya hi plastic jar a hi, lele daba khuma hi, ahui athli ho chu kila khuma, hiche chu bottle a asun khom kit jiu a, hiche bottle khat hi chu 1 liter ho khu 500 vel ho a ajoh jiu ahi. Aphatchomna chu ahile, sung na ho dingin jong adon uva le apha thei in, chuban le sam sopna jong kimang thei in, ahat mama jingin hiche thil dang dang a manchahna thei tampi um intin, ken alhangpi in sungnat, sunghat lou, kamnat ahile le ka student ho jing jong akam u anat ham, ahao nat ham, ipi ham khat athoh lal u ham teng le, neocha cha kadonsah jin, chuban le keima tah jong sam sopna